Nkauj Hmoob tuaj de nceb lawm. Nkauj Hmoob tuaj nyob nroog tsis paub, tuaj pem teb, tuaj teb no tuaj de nceb. Nceb nkauj tiag tiag tab sis mas cov kab no noj noj thiab no. Tuaj de nceb lawm. Los nag tos no ntuj tshav los twb nqaij lub los no. Txog teb tuaj de nceb. Tos ntuj tshav los yog tuaj de nceb pem teb lawm. Leej twg xav tuaj noj dib noj nceb noj kua txob ces tuaj nrog peb tuaj lawm. Yog koj tsis thaij no ces nceb nkauj. Ntau tiag tiag, rab qhov no. De ib hnab yas. Li no. No, koj de koj nceb pem no. Ntau tshaj tiam sis lwj. Ib pag, ib pag dawb. Koj ev. Hais tib hais neeg hais tsav. Neb tes kom mus qhov twg thiab no? Ntawm tej ntawd xwb. Koj tias dib iab twg? Dib iab. Dib peg kom mam los ob ib npag los de lws mas. Sib yaum pais de dib, ib pliag de dib tag mam los pais de lws. Neb qas nyuam dib nyob ntawd. Neb qas nyuam dib nyob ntawd ne. Qhov txob ncw tiag li, qhov txob laj. Cw tshaj plaws. Nyob tuaj txog tug pem toj siab lawm. Txog pem toj siab, lws los ntau, de li ib mus hnab nceb no na. Cov nceb tib co zoo nkauj, kua txob tseem tos tseem zoo no. Qhov no pem kua txob, kua txob qhiav dib, dib pag dib txaij tob ntoo, nyuag lws nyuag dib iab nyuag taub txaij. Nce puag nram kwj ha nrad tuaj txog pem no sab sab. Twg? Oob no. Koj los kiag puag nram qhov dos no. Noj dib xwb lawm nqa cov nceb no mus thiab. Nceb ntxim ntxim qab no. Qhov no kuj yog dib thiab, dib txaij thiab dib ntsuab thiab dib daj thiab. Tuav, tuav no kuv. Zoo nkauj na. Zoo nkauj. Kawg nce los tuaj twb luag pom qab no no kiag xwb. Nom tus tub sab lawm. Peb muaj kaum tawm laj nkaus, tshuav pawv tag li, ib co nyob puag pem no. Pais rau puag pem no tag, pom plooj loog plooj loog puag pem. No ib pliag mam li qab thaij dua. Thaij lwm. Lub no twb tho nas muab noj tag. Nyuaj los tsev seej hli mus tuaj txog teb ces nas hu lawm ntag. Ua kuv txob mas siab tiag tiag, kuv qig tau kuv txij cov kua txob no. Tshuav me ces ua lawv hais nce kua txob tsis dam. No nej li, no nej. Cas kuv tsis pom dib, dib puag tim los. Yuav poob qab cas lawm. Ob, ncw ncw. Muaj cov zaub ntsuag tseem nyob no thiab. Ua ncw ncw lawm. Thib no ces yog de lwm na. No mas thiaj yog tuaj de lwm os. Lwm loj lwm ntev lwm dawb muaj tag na. Lwm xiav thiab. Muaj cov lwm xiav, muaj cov lwm ntsuab. Cov lwm ntsuab tseem me aiv no. Lwm tev, lub loj lub me, zoo nkauj zoo nraug los muaj tag. Cov ntsuab tseem me aiv. Yog lub loj lub me no tau na. Nyob ntawd lus tau nraug. Seb, tus no yog hluas nraug Hmoob Xyooj na. Hluas nraug Hmoob Xyooj de lwm na. Keej tshaj. Saib seb puas zoo nraug. Saib seb nej puas nyiam na, nej leej twg nyiam no tiv tauj tau. Tau poj niam tus no. Leej twg xom cai ces hais ces mam muab npawm xov tooj na. Koj saib cov me nyuam tub, daim teb no yog teb me nyuam tub. No yog teb me nyuam tub, tsis yog me nyuam ntxhais. Me nyuam ntxhais nkaus muaj ob leeg peb leeg. Daim teb no ib tug yog me thaub, tim no, tus tim no thiaj yog, tus no yog me thaub, thiaj yog poj niam. Thiab tus no, ho dua li ces yog me nyuam tub nkaus. Teb no yog teb txiv neej. No yog teb txiv neej, daim teb no ntau tshaj thiab. Qhiav dub thiab. Leej twg yuav ua txiv no nquag kawg tus no, cov me nyuam tub no. Ub, tej co. Kuv ces kuv txawj de kiag lws xwb no lawm na. Kuv txawj de lws kiag xwb. Lwm yam ces tsis txawj de tsis txawj mus li. Rau qhov tias ib yam lws no nyob siab siab, nyob siab ces yus pom, yus qig tau ces yus pom cov siab siab. Hauv kawm thiab hauv na. Tuaj seb puas coj peb, coj nej mus peb mus xauj dib seb puas muaj. Ab, no yog dib dab tsi ne, tsis yog dib sav. Tsis pom dib li as. Dib nyob tid tas, qhov tim no yog kua txob xwb. Ne, tos kuv tias teb me nyuam tub, cov no yog me nyuam tub du lug cov no. Cov no yog txiv neej du lug na. Leej twg, o, kuv pom kiag lub lauj. No ne, pom kiag lub os, lub dib txaij sav siav siav lawm. Tsis tu siav. Ua yog kuv twb muaj kos kos ces tsij de. De. Ntawd thiab, kav liam de mus mam li mus es nim no. Mam mus coj mus xwb. O, muab rau tus ntawd es, tus ntawd nws tsis muaj, nws tsis hais dib no na. Ua yog koj ceeb tsoo no lawv thiaj li ntau thiab. Ib pliag kuv mam los nug cov, peb de dib de taub kom tag kuv mam los nug cov me nyuam ab tub no seb, cov me nyuam, cov me txiv neej tub no seb lawv ua ib tug lub npe hu cas, ib tug lub npe hu cas. O, tau mus. Txiv rau pub saum no. Taub thiab dib thiab cov lws. Maum tau txaij. Ib pliag ces kuv mam li los mus nug cov me nyuam ab tub no seb ib tug lub npe hu cas, ib tug lub npe hu cas thiab nyob lub zos dab tsi no na, qhia rau nej na. Li ntawd pliag kuv mam li rov qab tso dua.